Ukun-an tinan 20 ona, maibé komunidade iha suku Tasilin, postu administrativu Zumalai, sei nafatin susar atu asesu ba fasilidade saúde. Tanba ne'e xefe suku Tasilin, Jacob Alves Kodiku Taroman, husu governu atu harii fasilidade saúde ida iha Tasilin, nune'e komunidade sira ne'ebé moras fasil hetan atendimentu husi médiku sira. Ya, saúde, i ha'u ne'e tuir ha'u-nia hakarak, ha'u nu'udar autoridade lokál, ha'u-nia hakarak ne'e sentru saúde, postu saúde ida tenke tau iha ha'u-nia suku. Kuandu hanesan inan-ko'us ka ema ruma hanesan moras, difisil tebes atu mai sentru postu Zumalai, postu Zumalai saúde ne'e araska loos. Komunidade transporte la iha, atu ba partus presiza ita telefone, presiza ojek, ho razaun ida-ne'e maka ha'u hanesan nu'udar autoridade lokál, ha'u-nia hakarak ne'e tau duni postu saúde ne'e iha ha'u-nia suku. Taroman fundamenta komunidade sira konkorda fornese rai ba Estadu hodi harii postu saúde iha suku Tasilin. Nia dehan desizaun ne'e komunidade no autoridade sira deside hamutuk liuhusi enkontru entre Konsellu Suku no komunidade sira hotu. Fatin identifika tiha ona. Fatin, klaru, ami oferese, ami suku, komunidade rasik mak oferese rai fatin saúde ne'e. Foin daudaun ami enkontru iha ne'e, komu balu parte husi saúde kestiona maka'as, dehan, oh, ita-nia be saúde ida uluk ne'e kan iha uma be, uma ospitál ida be uluk malae mutin, malae javanés sira-nia tempu ne'e iha. Iha maibé ida-ne'e fatin ne'e, fatin izoladu, depois fatin ida ke dook, entaun komunidade aldeia tolu ne'e kan labele bá to'o ne'ebá. Ne'ebé ida-ne'e komunidade aldeia tolu ne'e barak maka halai mai iha sentru Zumalai. Entretantu, tuir xefe suku Tasilin, Jacob Alves Kodiku Taroman, dehan durante komunidade sira hetan moras liuliu ba inan isin-rua sira atu asesu ba fasilidade saúde tenke la'o dook to'o kapitál postu administrativu Zumalai. Juli Salinas nia reportajen.